Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa hal ataka hadithu Musa isra naran faqala li ahlihim kutu inni anastu naran la'alli atikum minha biqabatin aw ajibu 'ala an-nari huda. Falamma ataha nudiya ya Musa inni ana rabbuka fakhla'na 'alaika innaka bil wadil muqaddasi tuwa. Wa hal ataka epot ataka. Tegese teman-teman teko ka ing sira Muhammad apa hadis Musa apa cerita tentang peristiwa Nabi Musa atau hadis Musa. Apa sejarah Nabi Musa. Isra analikane ningali sapa Musa naron ing geni, utawa naron ing api, faqala monggo dawuh sapa Musa. Di ahlihi maring keluargane Musa, limroati tegese maring bojone Musa dawuh umpusu. Umpusu tengok-tengok sira guna ing dalem kene. Umpusu tengok-tengok sira to diamo sira guna ing dalem kene. Wadari kau temu kono-kono peristiwa si Masiri ing dalam perjalanan Musa min Madyana saking Madyan. Sangking negara Madyan negara Nabi Syuaib talifan hale wong sing menuju Misra ing negara Mesir. Dawuh Nabi Musa ini anak tunara. Ini sak temne ingsun ku anak tu iku ngerti ingsun. Asor tu tegese ngerti ingsun. Ingsun ngerti naron ing nak ing geni to ing pokoke teng ing nak. Ing sinar tawi ing geni wis wae naron ing sinar ta ing geni lali menawa ingsun ati ku pareng ingsun kum ing sira kabeh minta saking nar ingsun lekano biko batin kelawan sak sumunya bani utawa biko batin kelawan sebagiane geni sebagiane sinar sak laten tegese sak sinaran to sira sifati laten ing dalam dhuwure sumbu. Cara dia guna manan sumbuli wis tengene dilau blek. Au udin utawa kayu. Au asidu utawa metu ing sen alam nari ing atas sinar, ing atas sinar utawa ini hujan ing petunjuk. Hadian iki petunjuk ya dulu kang nunjukna sapa hadine ing sen ala sori ing atas jalan. Wa kana ana sapa Nabi Musa iku aktoa iku kesasar sapa Musa ing sori iku mati lagi krono petengin. Wa qala lan dawuh sapa Musa ala ing dawuh Allah menawa mergo di ada miljasmi. Krana ora anane kepastian diwafai ati kelawan nuhuni janji. Falama ataha mongkos mangsane nekani sapa Musa hae anar wa ya tingnar iku syajar tu ausat, iku wit ausat. Terus di mana nih kalau sing cara di sini terus pokoke wit ngoten iki. Nu dia ditimbali sapa Musa, apa ngene ya Musa ini sak temne ing sertifikat Hamzati lan katoe Hamzah. Kita pilih nugia, bifakriha ani, kita pilih bak lana firroba, aibi ani. Ya Musa ini, waktu kiraten ya Musa ani. Ini ana, tak di dunia ilmu takalan, gurok buka pengiran siro Musa, faklah. Mongkonya plok siron alaika ing sandal siro. Inna kata temni siro Musa, iku bilwa bil muqaddasi, iku bilwa di ono ing jurang al muqaddasi kang den suceno. Ayil mutohari tegengkan den sujeno, awil mubaroki tahun kang den berkahi. Tua rupane lembah tua, badalun kudu dibatal o asbu bayanin. Kita ini lantarin tua. Watar hilang ninggal tanggung tua, masrufun. Nak lafaz tua itu ditasrif, maknanya dikai tanggung itu dibari makani kelawan hitung makan, hitung tempat, orang alamiah. Wa ghairu masrufin lan tua itu orang munsorif, ditani si korona arai mu'annas. Ini wonten alif mu'annas. Ibari bukati kelawan ngitung sebagai tanah. Ma'al alamiah disertai wujud alamiah. Ini masalah nahwu min. Wonten ilat kali ini ku alamiah kalian taknik. Wa anal ingsun niku ikhtar tu iku milih ingsun ka ing sira. Min kaum mikar dibanding kaum sira. Pas kami mongko tumuh sira ya Musa lima wale perkara yu hakang den wahya apa ma ile kamaring sira min sang ingsun. Innani anakwa. Innani sak temen ingsun ana ingsun Allah wa la ilaha
Ora ana pangeran kang satu mujud ila ana kecuali ingsun. Fa'budni. Mongko nyembah sira ing ingsun. Wa akim lan nglakoni sira as-shalat ing salat li dikri krana eling ingsun fiha ing dalam salat. Inna sa'ata sa'amne kiamat wa ajatin mesti teko. Akal cuma nek ingsun iku fiha nyamar ingsun ha ing sa'alin nasi saking manusa. Wayu hira lagum kurbuha wayat harulan dadi pertelo. Wayat harulan dadi pertelo lagum kedue ana sapa kurbuha apa parange kiamat. Apa kurbuha apa parange kiamat oleh dadi ketara parek di alamat dia kelawan alamat kiamat. Itu tidak supaya den walet dia ing dalam kiamat pokok kulo nafsin saben-saben awak-awakan. Oleh diwales dimakan perkara tak akan nglakoni sapa kulo nafsin diiklan. Minum kalian saking keapian, au syarrin to kaelean. Pala sudah nama kode sampai ngalang-alangi kain siro, yasrifan lagi sing ngalang-alangi kain siro, angka saking kiamat. Saya anik imani tidak sangi iman dia kelan kiamat sokoman wong layu minu kang ora iman sokoman dia kelan anane kiamat. Wasa baalang alam sokoman hawa lu ingin hawane man diikarinya dalam mengingkari kiamat. Nah kowe ngono fatar gak mongko dadi rusak siro, fatar jika mongko dadi rusak siro. Ini sojat talamun mengo siro anda saking iman ning kiamat. Wa ma tilka biyami nikaya Musa. Wa ma japo kutil kau mengkono perkara kainatun ingkang tetep biyami nika ana ing tangan tengen siro yang Musa. Al istifham uta istifham litakriri krana netepno hukum. Liya tarok tarfa supaya dadi kasusun ali ing atase istifham apa al mu'jizat fiha fi asa Musa. Sofiha kima kiyamini Musa. Kala jauh sapa Musa hiya aso ya atawakkau alih. Hiya tema kiyamini sing kula cekel tangan tengen iku aso ya iku tongkat ingsun. Atawakkau gawe tetanggenan ingsun, gawe pegangan ingsun. Aktam itu dikese gawe pegangan ingsun alaiha. Pegangan ingsun alaiha ing atase aso ya. Ing dalutu dinalkan menculot wal masyi lan laku. Wa abisyulan kanggo ngrontokno ingsun, abitu sing ngrontokno ingsun waraka sajari ing godhonge wit biha kelawan asoya. Liyas putra supaya gugur apa waraka sajar. Dan godhong dorontok ala gonami ing atase wedhus ingsun. Fatak kula mongko mangan apa gonam ing waraka sajar. Waliya fiha ma'arifu wali lan iku tetep kedue ingsun dia ing dalam asoya ma'arifu di beberapa kepentingan. Jam ma'ribin musallat sura ikang den waca telurake ma'ribin. Wali fiha ma'arifu di beberapa kepentingan ukra kang liya. Maknane kalau itu dikasih beberapa kepentingan ukra kang liya. Contohnya ka hamdizat digo sinenggo sangu. Wasako ilang minuman. Wator dilhawani lan nggo nolak pira-pira kewan. Wis manane nggo nolak pira-pira kewan. Zaka nampai sapa Musa bil jawab dalam jawab. Bayanan hajatihi krana jelasno kebutuhane Musa tidak kelawan asoru. Dia aiti asor. Kala dawuh sapa wa ta'ala alqiha ya Musa. Alqi nyeblokna sira ing asoka. Ya Musa ya Musa. Al-Qur'an mongko nyeblokno sapa Musa ing asor, faidan mongko nalikane ngono ya te al-asor kanyatun dadi ulo. Su'banu tegese ulo azimun kang gedhe. Tas'a ingkang mlayu apa hayya, tamsi tegese lumaku apa hayya ala batniha. Ing atase wetenge hayya sarian kelawan cepet. Kasur ati subani karo dene cepete ulo asobiri kang cilik, al-musamma kang den arani biljani kelawan jan. Al-mu'abbaru kang den tembung al-mu'abbari kang den tembung nopo fiha al-jam fiha ing dalem masalah asok. Ini ku fi ayat ini dalam ayat ukra kang liya. Ka'anna hajanu wala mukira walam yu'aqib. Qala dawu sapa Musa khudha wala taqo. Qala dawu sapa Allah. Qala dawu sapa Allah khudha. Khudna la qasira ing aso ya wala taqo lan dawu di sira min saking asoka. Qala dawu sapa Allah khudha ngala qasira ing asoka. Wala takok lano dawa di sira ya ing masoka sanu itu sira ta'alula sanu itu bakal balana ingsun ha ing asoka lho sira ta ing keadaan asoka mansubun utek dawa sira ta binasokno binas il korbiti kelawan buang huruf jar
Ila haratia tegese maring keadaane aso kalulakan pertama. Saat kala mukon lebono sapa Nabi Musa ya dawu ing tangane Nabi Musa kifam ya ing dalam cangkeme ulo sing gedhe. Fa'asat moko dadi gali apa ulo dadi iku asam dadi tongkat meneh. Wa tabayyana lan dadi jelas apa ana mau di al-ikhali sakjane panggonan lebono iku mau di umat kiha iku panggonan cekelanane aso. Bena syubate ya antarane nggon mangape ulo. Ya pokoke cekelane tongkat iku saiki dadi cangkeme ulo nanti dikeli balik. Wa ura lan den tingalno to wa ara lan ningalno apa wong sami dari kasayida Musa wa ara lan ngeke pirsa sapa Allah taala dari kasayida Musa dari ka mungkon-mungkon kejadian asayida Musa ing Nabi Musa jika ilahi yang ngeten li Allah ya supaya ora kaget sapa Musa idan kala nalikane dadi apa tongkat dadi iku khayatan iku ula Lajar Fir'auna ono ing ngarepe Fir'aun. Maksudnya ini dia training kok nak keramat tenan gak kaget. Coba pas pertunjukan Nabi Musa apa? Kaget ya pangeran dulu sing ngene. Latihan saya di training mergo nak pas keramat sing boten apa? Kaget. Jadi ini training pertama. Jadi kok nak pas pertunjukan pun apa? Berbiasa. Watmum ya jaga ila janafika. Watmum lan ngumpulno sira, mendekatno sira. Ya jaga ing tangan sira ayun lakang tengen. Dimakna kafi kan maknane apa ila janafika. Maring sisi kiri sira, jam dikal aisa. Sisi sing kiwa taktal adhi ana ing ngisore baru ila iki tumeka maring kelek. Wa asri jalan ngetokno sira ra ing ya. Manane efek-efek tangan tengen dikemsek kelek tangan kiwa iku tak terus mongko bakal metu apa ya bedo akale gawa sinar putih minho irisuen kelawan tanpa penyakit sila sama hal berbeda di perkara kanat kang ana koyat ali ing atas imam lalu mati saking jarak merah maksudnya ada jadi merah tapi ora merah penyakit tapi merah sinar minho irisuen lan tanpa anane penyakit barosin tegese penyakit baros tudi kang jadi mencorong apa ya? Kasua isam siko dene dinaris ini. Tuksil basoro kang menyilaukan apa su'a al basoro ing mripat. Ayatan kali dadi ayat ukra kang dia. Wa ya taliki dawuh wa bedo lan dawuh bedo. Wa ya dawuh ayatan ukra wa bedo lan dawuh bedo. Bedo amin khairi su'in ayatan ukra. Iku halani dadi hal kalor ning ndomiri takut sanding ndomiri rapat. Linuri ada supaya merono ingsun ka ing sira bihaban iki kabeh bihaban iki la ayat. Ida fa'al tamalika ning lakoni sira dari ka ing kono kabeh li izhariha krana ngetokno iki la ayat. Min ayatina sing boro ayat ingsun al ayat al kubra ing ayat sing gedhe. Ayat utma sing ayat sing gedhe. Yaiku ala risalah ing atase sautus sira Musa. Wa idza arsala nalikane kersane sapa Musa auda ing baline ula utawa baline yak. Nak kepengen tangane iku balik seperti keadaan semula ila halat yang mau tangane kan saiki bersinar kaya sering ini lan apen balik meneh dhammaha. Wa idza arsala nalikane kersane sapa Musa auda ing baline tangan ila halat yang maning keadaan tangan alula kang pertama. Dhammaha ngumpul sapa Nabi Musa ing yak. Ila janahihi tumeka maring sisine Nabi Musa. Maksudnya disipuk menang ya aneh tak video ngarep kamar sing perkara. Takut sama kang sisi apa mak wa akro jahalan yang sama sapa Musa hak niat. Izhab ila Fir'aun innahu tagha. Izhab budala sira Rasulullah hari dadi rasul ila Fir'aun amaring Fir'aun. Innahu sak temne Fir'aun iku tagha iku lacut sapa Fir'aun iku tagha lacut sapa Fir'aun. Jawada sing liwati sapa Fir'aun al-hatta ing kata liwati gatos di kufri ing dalam kekafiran Fir'aun. Inna usak temne Fir'aun utawa golasut sapa Fir'aun. Jawa dan tegese liwati gatos sapa Fir'aun al-hadza ing gatos. Wes kafire kebablas ila yati semoga maring aku pengira. Kala dawuh sapa Nabi Musa Rabbi Israh li sadri. Rabbi do pengira ingsun Israh kula aturi jebar panjenengan maring ingsun sadri ing dodo ingsun. Manane wasihu tegese kula aturi jebar panjenengan ing sadri. Wasi tegese jebarno panjenengan ing sodri tak hamuli risalah di krana gawa risalah. Krana gawa kan risalah.
wayat sirli amri lan gampangno panjenengan. Sahil tegese kula aturi gampangno panjenengan limaring ingsun amri ing urusan ingsun. Liubal dihoha supaya nyampekno ingsun gak ing risalah. Soli abluhoha supaya nyampekno ingsun gak ing risalah iki. Wahlul lan kula aturi gampangno panjenengan tomu dari panjenengan ogdatan ing kangelan. Ing bundelan te kangelan ning disani sanging sak ingsun. Kula aturi pelo kula jenengan ilangi. Hadasakan simbol apa ogdah. Minis tira iki krana padha ngelisan. Padha ngelisane Nabi Musa bisa meroten sebab wawa. Wawa wado akan nyeltakno sapa Nabi Musa ka ing jamrah. Bisi iki ana ing cangkeme Nabi Musa. Wawa halete Nabi Musa iso kirim bucek cilik. Ya kalu kali supaya padha karo sapa ngake ya kamu dikse sapa ngake kali ing Musa pintun. Indah tasbih risalati nalikane nyampekno utusan. Wa alam kula aturi damel panjenengan limaring ingsun waziron ing kanca utawa ing pembantumu inang kang bantu alih ing ngatasi risalah min ahli saking kuwase itu. Rupa-rupane Haruna niku Harun. Makul lan dadi makul saren kang kedua. Aki deniku dulur ingsun aku bayane. Usdud bihi asri. Usdud kula aturi nguwatno panjenengan di lan Harun asri ing geger ingsun. Dori tegese geger ingsun to geger ingsun. Wa asyrikhu lan kula aturi nglibatno panjenengan hu ing Harun. Jenengan nglibatno fi amri ing dalam urusan ingsun, ayi risalate dikse urusan risalah. Wal silani tesi loro bisi ghail amri lan segot lorone amar wal mudhari ilang mudhari. Al madhumi kang penjajeno bahwa tesi iku jawab tolak bisa betolak. Sebagian qira'ah niku asjudu bihi ajri wa usyrikahu fi amri. Saya musabbi haka kasiro. Supaya maca tasbih ingsun ka ing panjenengan tasbihan kelan tasbih kasiron kang akeh. Walat kuralan eling ingsun panjenengan ka ing panjenengan dikron kelan eling kasiron kang akeh. Inna kasak temne panjenengan tuntai kono panjenengan binakan kita kasiron dat sing mirsani aliman tegese dat sing mirsani. Fa'an amta mongko paring nikmat panjenengan risalah iklan risalah. Wala dawuh sapa Allah taala qatu kita sulaka. Teman-teman den paringi sira yang Musa sulaka ing. Qatu kita teman-teman den paringi sira. Sulaka ing permintaan sira yang Musa. Manan kelawan paring ale ka ing atase sira. Utawa qatu kita sulaka ya Musa. Nah waca minna sang ingsun Allah ale ka ing atase sira. Nah waca manan disami manan kelawan paringi Allah ale ka ing atase sira. Walakat manan-nalan teman-teman karek ing senali kae ngatasi sira maratan ing tempo uga ingkang liya. Ya, kula terangaken. Sekian nggih. Nabi Musa niku nggih nabi tenan. Dadi keyakinane nggih nabi tenan, maksudnya dadi nabi mulai sederenge didamel dadi tiyang niku nggih mumpun kira-kira jenengan dadi napa? Artinya Allah tidak punya rencana baru ngangkat Nabi Musa. Dia kriyen-riyene nggih pun ditetir dados napa? Nabi iki sing berusaha mencatat. Nabi Muhammad dia sami, sederenge langit bumi didamel, sederenge Nabi Adam didamel. 2000 tahun sederenge niku nggih pun dicetak dados napa? Ini penting kalau aturaken. Kalau nanti ngaji memiliki matur bolak-balik. Apapun akuratnya bahasa manusia itu pasti di depan Tuhan itu menjadi bahasa yang salah. Ini kaidah tadi. Bukan kalau terusakan. Walhasil di Mesir itu ada raja namanya Fir'aun. Fir'aun itu nama gelar. Jenenge ini Mus'ab. Soalnya Fir'aun itu nama gelar raja Fir'aun. Mulane tentara-tentara itu Nabi Yusuf dirajane Fir'aun. Nabi Musa dirajane napa? Fir'aun. Jadi Fir'aun itu kasus Fir'aun keberapa? Fir'aun 1, 2. Ke Yusuf dirajane Fir'aun, Musa napa? Tapi bukan berarti Yusuf sama Musa satu napa? Satu periode. Satu raja. Ini kalau terangkan, ini rumah orang tenang. Walhasil takdir Nabi Musa alif. Niku elek. Mergo Fir'aun damel kebijakan lewat mimpi ini sing ditakwil tiang-tiang dukune niku.
Dari yang dukune jujur ora ada bojone wong Pak. Aliku nyatane tenang, mesti tampilane tenang. Fir'aun iku ngimpi. Kulo niku napa? Mesti wani periksa dokter, agar periksa dokter dari ini kulo di penyakit. Pasal ora di penyakit lain mati. Jadi ya rada bener dokter. Fir'aun itu ngisi wonten geni saking kawasan Bani Israel sing ngopong kerajaan. Dan itu ditakwil. Nah, kalau ono dari lanang sangka Israel, semben sing meluru lantakan apa? Kerajaan. Nyatane takwilan itu bener. Jika Fir'aun damel kebijakan semua dari Bani Israel disembelih. Nah, pas Musa lahir, pas kebijakan itu jalan. Walhasil, abe ibu terus dilarung noni gonde sumenil. Malah sing nyekel. Tujuannya apa? Tak sudah nanti kita urus. Musa mulai cilik itu bubuli. Barang apa di patah ini Fir'aun, jarene tujuannya kurroto ainili walak la tak suruh asa yang faala au nafik baru. Di Fir'aun mulai ini ngono kalah be tujuannya. Soalnya orang coba ini untuk kesenanganku. Nah, mata ini Musa, mata ini aku. Nurut deh. Jadi orang tuh gambar apa istri. Fir'aun mulai ini ngono mesti nabo. Bujur, nanti nak ono kiai di presiden mesti bujur secara Fir'aun melihatnya ngono itu mesti nabo bujur, berarti mesti bujur itu suami-suami takut istriku puno paham ya, jadi Fir'aun itu kebijakan negara anak bayi Israel disembelih, itu rakyat yang belah mergausul itu bujur. Maksudnya itu juga kaget, kalau di kontong, kasih suka, mesti nyepol di bujur ini. Alasannya murah tiga itu, agak menurut. Ya alasannya waktu satu. Nah aku orang wong soleh, tiga itu aku wong soleh. Jadi sebelum ragilum butuh apa? Itu perkara. Jadi tunduk itu aku wedi kula itu islami itu demi itu. Perkara. Tapi aku kuno Fir'aun mawon wedi apa? Jelas-jelas kebijakan negara semua bayi Bani Israel dibunuh gara-gara bodoh jadi bunuh. Walhasil si Musa cilik pun nakal, kalau mau matur, Musa itu didesain jadi nabi. Nah di pangku Fir'aun itu digote 3 bukti. Semua nuwakal, jadi Musa itu nuwakal itu. Sesuai Fir'aun itu curiga, 2 sar bagi Bani Israel. Tambah lama itu tambah kelihatan sengaja. Kalau tidak dia ya baik-baik saja dengan Fir'aun. Dan putih juga itu suap putih. Sesuai Fir'aun mangkal sebagai kebijakan. Orang-orang Musa itu jelas jarak. Jelas apa? Jarak. Terus, bujurnya Fir'aun ini, wong wisluhu, maksudnya sepadanya Musa apa pikir. Dia itu layu, karena itu benak tamroh wal tamroh, ini masyur. Dia itu mulai berbeda, di sing dua, di sing gara api tamroh. Wisluhu layu, karena itu benak tamroh wal tamroh. Dia itu kurma, wawalu itu beda, yo jajal mungkin. Barang dijajal, sitok diseni wawa, sitok gaya diseni wis 2 apel, apa? Musa itu beli, wis pinter, tapi ini kelapel. Bojone kan jantung kepaduk, nanti kelapel perkara. Berarti nanti ini kelapel, pas jambak Fir'aun, semojo jarak. Akhirnya tentara-tentara yang malaikat Jibril, Nabi Musa dipandu nyekel, apa? Wawa diuntal, akhirnya akibatnya ini apa? Pelo, jadi pelo ini itu desain bersalah. Ini Nabi Musa harus milih apel, ini tapi akhirnya Fir'aun percaya, oh nak ngono pas jaga aku yuk gak jarak, wawa ambil apel nilai wawa, akhirnya di rumah. Lalu ceritanya ini, wawa lari diterang, jadi gara-gara mangan wawa, terus akhirnya waktu itu datang melihat. Paham ya? Anak di dalam desain pangeran, arah tidak malah melakukan uang dari Islami dan pun akhir sesuai gede. Mental Musa sing anti wong Kipti. Yang Mesir itu bangsa Arab punane napa? Kipti. Mulane bandara Mesir Kipti itu saking kata apa? Al-Kipti ya, kados Sayyidah Maryam napa Al-Kipti ya. Jadi wawilu Ibrahim bin Khadijah. Kalau saya Ibrahim sangat nopo Maryam Al-Qibtiyah. Ya, jadi Al-Qibtiyah bangsa Qibti itu diam dulu
Nabi Musa mental gedenya tiang Kipti itu tenanan, sebab ambek turunan Bani Israil. Nah, mulanya ini benar teori pulau-pulau balik matur dan saya bertanggung jawab di depan Allah Taala. Bani Israil itu genetik orang Naisen yang sekarang Israel. Nak Naisen negara yang sekarang Israel itu ya negara, bukan Bani Israel yang dimaksud Al-Quran. Kalau yang dimaksud Al-Quran itu Bani Israel min dzurriyyati Ya'qub jenis. Buktinya kisahnya Nabi Muhammad yang geografisnya Madinah yang ngadepi Bani Israel. Saiki Nabi Musa ambek Fir'aun yang geografisnya di Mesir juga ya Bani Israel. Itu nunjukno nak Israel bukan Israel yang sekarang negara berdampingan dengan apa? Palestina. Paham ya? Mergo Israel urusan apa? Genetik, urusan turunan. Buktinya tentang Nabi Musa yang di Mesir istilah ini bangsa apa? Israel. Nabi Muhammad datang Madinah ngadepi bangsa apa? Meskipun orang Israel yang sekarang dekat Palestina itu turunan Nabi Ya'qub, ya yang turunan Nabi Ya'qub itu orang Israel. Tapi kalau yang warga negara Israel turunan Afrika, ya orang apa? Afrika. Tapi dari saudara dibanding apa? Kan Abu Anas Bani Israel, orang Israel tak mulia, berkeuangan di faktor hukum. Selama ini kiai-kiai itu dalil Israel saiki lakus di sunnatil ardi. Maksudnya, iya ayat lakus di sunnatil ardi, Abu Anas faktor hukum. Jadi yang dimaksud Bani Israel tenggine Quran itu jenis. Meskipun yang Indonesia, yang Mesir, yang Medina, nak mbak-mbak itu Nabi Ya'qub, ini jenisnya Bani Israel. Melani Bani itu turunan itu menunjuk genetik nopo negara. Genetik. Masih para habaib boleh di Indonesia, dukung turunannya Nabi, jenisnya habaib. Masih gue anak ambil ke Mekah, turunannya Parmen, itu tetap. Nah, iso bertemu ambil Mekah. Bangsa suci, terus disuruh abdul, orang iso. Turunan urusan apa nah? Nasab. Oleh hasil akhirnya Musa itu ditoleransi. Gede-gede nakal terus wonten peristiwa niku. Ana wong Kipti tukaran dadi yang nopo? Bani Israel. Ngeleng-ngeleng panggonane teng Mesir ya wong Kipti tukaran dadi Bani Israel. Padahal Bani Israel yang Budi. Jadi yang Mesir cuma babae turunan Budi. Israel, ya turunan Yakub bin Yakub bin Ishak bin Ibrahim. Walhasil yang Bani Israel itu salah. Barang salah Nabi Musa metu sentimen Israel. Dijual terus yang mati. Jadi Nabi Musa di umat wow, menjadi Nabi nanti rumah Fir'aun. Dia tukang jotos mati. Barang mati. Nyimpen mati tenang. Ternyata Bani Israel yang diturun Nabi Musa, Bani Israel preman. Bani Israel apa? Nyimpen barang mati nyimpen. Selamat kemudian negus, dia termasuk pangeran. Orang-orang yang wani ngusut, orang-orang yang wani nopo. Musa tersinggung. Mergo wong Kipti kok dipateni wong nopo Israel. Siapapun pembunuhnya pasti saya hukum berat. Gak ngerti sing mateni iki berapa? Anak-anak sinten? Walhasil awal-awal dino niku siang dibela Nabi Musa iki tukaran meneh. Mulane kula sifati terima. Barang tukaran meneh. Nabi Musa niku emosi meneh. Barang emosi meneh falam ma anaro saya bisa billadhi wa adul lalu qala ya Musa. Nabi Musa ngomongi bareng Musa tuh jotos itu sing wong balik saya mikir kok nang jotos aku. Apa jotos wong terus keterucut, sing tahu ditulis lagu saya keterucut. Sah, kok jotos aku piye? Penggawe kok jotos si wong iki berjotos wong anti mati kok tek kabeh jotos. Jadi falam ma'an arau ta'ayya beti syabil ladhi wa aduul lagu maqala ya Musa aturi itu antak betulani kama kotal kanafsam bilan. Jadi ketika Nabi Musa berjotos, niki makanya saya nerangkan bimbang karena ulama tafsir itu beda-beda. Sudah saya milih satu yang saya anut. Sama anut buruk, sama raisa saya anut mawon. Kan redaksinya Quran itu kan dia, karena falam ma'an harus ayat bisa bila jiwa adullah rumah itu rata-rata ulama nafsiri tiang Kipti. Mereka nak tiang Kipti berarti musuhnya Bani Israel.
Ya musuhe Nabi Musa. Wonten ahli tafsir nafsiri. Adul Lahuma itu ya preman wong Israel. Ya musuhe Musa, ya musuhe wong Kipti. Wis anggap wae Adul Lahuma niku tiyang Kipti. Tetapi Musa mulai nyimpul kok, jangan-jangan wong iki pancen preman pegaweane. Tukaran, bertukaran tak suruh, kok saiki tukaran. Baru Mas Musa badhe diwotos. Apalagi jotosan ini mancing nganti mati. Terus tiang ini langsung muni. Aturi itu antak tulani kamar total tanasam bilang. Loh, aku waktu jotos aku ini berjotos mateni wong, nek kabeh mateni aku. Lho nak delok ngoten sing ngomong niku tiyang Bani Israil apa tiyang Kipti? Tiyang Bani Israil mergo sing roh kejadian Musa jotos nganti mati wong Bani Israil. Mulane kula milih tafsir nek sing ngaku dijotos Musa wong Bani Israil semua antel. Iki tak tulung perkara ngene tak sangka wong apik jebule tukang tukaran ngoten. Lalu saya kira jotos kue wae lho apa jotos muni yo. Barang aku dijotos muni, lho sampe kok mateni aku iki bar mateni wong kok iki mateni men. Mergo logikane nek sing ngomong iki wong Kipti, wong Israel kan untung. Mergo dibela dua kali. Makanya saya ngikuti tafsir yang pola ini rujuke teng Bani Israel yang pernah ditulung. Sampai nak sebenarnya alim sudah pernah maksudnya milih kauldi, tapi kulon itu cara setting cerita setuju kolam rujuke Bani Israel yang kemarin ditolong. Akhirnya orang Kipti roh. Oh, nak ngono misteri pembunuhan kemarin tidak terungkap, ya Musa. Lah sing wong Kipti ini orang terus tahu merah melayu lapor ning Fir'aun. Ternyata yang bunuh itu Musa. Dan Musa terus krungu informasi nanti ini jadi target. Ini gua wajah arojulun min abdul madinati. Yas'a qala ya Musa innal mal ayat tamiruna bikal yak tulu kafakrus inni lakaminan nasihin. Akhirnya karena terus Fir'aun jadi ditang. Sekarang tangkap Musa. Karena angkat-angkatan oleh Musa apa? Tangkap. Nah, informasi itu sebelum dieksekusi, perintah itu sebelum dilaksanakan, Nabi Musa harus berbocoran. Oh, jadi ini pangeran, sing seneng bene nggih kakak. Akhirnya Nabi Musa minggat melayu teng arah Madian, teng arah apa? Madian. Jadi nanti paling multi cerita nggih Musa. Sebab wong yo tahu, rondo sikile wong wedok yo apa? Tahu. Mulane ada Nabi Musa ora gampang ya. Kalau wong ora khusyuk teman-teman preman Yosef kita kok. Tahu jambak Fir'aun kita kok. Tahu rondo roh sikile kita kok. Walhasil dia minggat teng Madian. Ini sejarah masyhur walang marmar jama Madian wajah ada umatan minan nasi yaskur wajah min dunum ro'atayni jadi nasi siapa ini negara Madian kan niku roh sayu loro kok antri loh. Nasi usah takut cara sing antri wong tua lanang kok takut ora. Pokoke sejarah itu sing antri wong wedok loro ayo wong ora tambahan dereng umpama sing antri wong sepuh tuwek nak minta takok ta yo pokoke kejadiane pokoke ning tarahe iku wong wedok loro ayo perawan ono perawane bareng nak usah takok kena opo wah iki kula saged napa ngombeni wedhus kula nak antri yang lanang wis wa abu nasihum kasih terus pasak pola guman. Nabi Musa ngetokno keramat ini wonten waktu gede diangkat jadi sumberan. Terus wujud cawe jok loro niku saged mungkin. Berarti pulang lebih awal di luar biasa dan pulang terlambat. Dari Nabi Syuaib sama induk kowe kok iso mulai awal dia terus diceritakno. Kejadian ketemu canom ganteng Musa ganteng, tapi Nabi ganteng ora sing mriting. Tapi Nabi ganteng bener-bener sing apa? Pulau lah yo heran, kenapa Rasulullah nak nyifat itu mesti tidak jadil pasal pulau yo raro. Mulai diucapkan rambut itu nak ikram tak halu gitu, itu. Kalau rambut gitu itu apa? Cara pakai terus bingung. Nah, jadi orang wis gundul dia tak halu itu. Kalau dan pakai mari pertanyaan, saya nak wis gundul tak halu itu. Yo, harus gundul lah, khusus besok diliwat ke gundul itu. Sebabnya tenang, ke al-mesir, raya khusus itu, maksud.
Malah hidroku kullu, malah hidroku kullu. Walhasil Nabi Musa itu terus. Wong Nabi Suhaib itu biasa berperadaban. Yo, saya itu selalu iya baik kita diutang nopo ya. Itu masih saja itu sudah rumah samsi alam sekian. Kalau Nabi ya dibuka lihat dibiarkan ajruma atau itu. Karena Nabi Musa diundang dari ahli tafsir kita ya tenang. Kalau itu loro itu melaku nengarpe Nabi Musa. Buat ini sing nakal, bu Nabi Musa sing nakal. Pokoknya nanti saku rijleha itu ketok. Nabi Musa udah sampeyan, jadi terus Nabi Musa. Nenek aku sing liwat ning Arab ben ning mburi. Engko nek aku keliru juga ono. Lah kena napa? Wis pokoke ngono. Walhasil Nabi Musa gak siap roh sikil terus mau ngene. Jadi orang-orang ngambil ketemu. Tapi kadung roh, pokoknya sejarah ini. Ya itu niru kadung roh ya. Jadi Nabi Musa kadung roh. Sampeyan ra iso Nabi Musa gak roh, wong dene nganti ngongkon sing wedok liwat guru mergo kadung napa? Cara nara ini orang ngomong. Ya tapi hatinya gak diterusno kan ngono. Tapi nak roe kadung napa? Roh. Bareng pun liwat kenduri. Ya pun disejono nanti ketemu Nabi Suhaib. Bareng ketemu Nabi Suhaib dijamu, dikasih makan macam-macam, Nabi Musa enggak mau makan. Dari Nabi Musa. Ini bukti teori saya yang pertama saya ngaji tadi benar. Enggak ada nabi yang enggak didesain jadi nabi sebelum dia wujud. Ketika mau makan, Nabi Musa enggak mau. Enggak, saya enggak mau makan. Kalau ini imbalan saya ngamal. Kita ini orang pilihan. Orang ini orang nabi kan dia tidak nabi. Kita ini orang pilihan. Gak dua watak, gak biasa. Nak ngamal lagi untuk baru. Jadi nabi Suhaib nyetana nabi ini. Semua nabi tahu yang nabi. Aku juga tradisi. Nak ngomong nabi, aku tak jamu. Orang mau perkara malas. Aku juga tradisi. Maksud aku juga. Ya kasih tuh. Jadi kalau Ruben bertamu nih gonku, aku nak tamu gak tahu, aku gak tiga imangan juga apa-apa. Tapi aku di tradisi waras, nak tamu yo. Biasanya tradisi tamu nih sing Ruben pun nak ngoten cocok kan. Kira tetap Musa gelem, Musa apa? Tapi Nabi Musa itu wataknya sudah benar, itu tadi buktinya dia yang miskin sekali, sangat-sangat miskin, sangat-sangat hidup. Ketika dihormat itu masih takut kalau itu imbalan amal baik. Padahal dia sangat. Wonten dialek. Di antara dialek itu ketika Nabi Suhaib menangkap anaknya mencintai sinten Nabi Musa terus niku qala ikhtaruma ya abatis taksir inna khaira man istaghfara qawiyul. Ya karena bahasa perempuan gitu. Wong bocah pentingnya ngonten gantengnya ngoten kok dilepas wae jenengan sewo. Tapi Musa, Nabi Suhaib cerdas. Ini rasa dewa, karena gue wae kok kesukaan orang dewa. Jadi Nabi Suhaib gak kakek teori kok sewa-sewanan. Wah, ini uridu anpung kihaka iskab nasaya. Saya ini ala antak jironi samanya nama. Yang ini satu rapi anakku. Karena Nabi Suhaib itu cerdas dari perhitungan. Ya, Nabi ini rada asisnya kudung rumah perjodoh wolong. Tahu, tak ada ibu Jadi bulan 8 tahun gajian itu apa? Bujur. Terus Fa'id asman ta'asuran Pak Minhintik. 10 tahun dia WAP. Panggual hasil Nabi Musa sing nasabi pun dikumpul terputus karena dia sekarang di Madian. Ini rumah. Itu disukani tongkat Nabi Suhaib. Mulanya anak kiai kadang kamate kok mantu, terus kramati mertua, rapati aneh Nabi Musa untuk tongkat itu rakok sapare, tapi yang itu mertua, yang Nabi itu Suhaib. Di kramati Nabi Musa itu baru kaya nopo mertua, yang Nabi itu terus disukani tongkat. Lah tongkat ini terus nanti jadi sejarah, tinggu training latihan kramati Nabi Musa dan gunung nopo Cina. Tinggu pelatihan keramat itu satu usia, mengalami itu betul-betul tongkat, ngantos jok. Nah, dipikirkan ke tongkat, jajak segoro mengambil apa? Lalu awal zaman yang era Nabi Muhammad, itu tongkatnya Nabi Musa itu simpunya perkara ini. Umpama keramatnya Nabi Muhammad mengambil tongkat, itu Nabi ini yang musuh gue dulu. Nah, dukung keramatnya Nabi Muhammad, Quran itu abadi ilayahumil. Ya, jadi nyorong Nabi Musa. Ke era ulama Nabi Muhammad ada
Mukjizatnya Nabi Muhammad luwih dhuwur timbang Musa. Mukjizatnya Musa trimo tongkat, angger wong wis entek ya nabi pe. Tapi mukjizat Quran abadi ila yaumil kiamat. Nyoro tongkate Nabi Musa kuwasa ulama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam lan kritik. Padahal tongkate spektakuler tenan tahu belas segoro, tapi nabi kan tetap nang museum Turki ya. Itu contoh. Nah, orang nggak boleh ila yaumil. Bisa aja. Masih betul kasih sistem. Gara-gara itu nyanyian itu masyhur. Akhirnya kan Nabi Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam dia sering bergelut Nabi Musa. Sama apa-apa ketemu orang di bawah itu berkata di masalah alam roh. Tapi ini nyata di hadis-hadis sahihnya. Nabi Musa ketemu Nabi Muhammad berkali-kali. Yang paling masyhur dan mutawatir, yang anda ingkar itu kafir karena ini mutawatir adalah Qissatul Mi'raj. Nomor Qissatul itu jelas-jelas Nabi Musa ketemu Nabi Muhammad. Mas, ketika nopo muka-muka ke langit. Konsulat Musa kata, suatu matung. Nah, Musa yang ini aneh, tapi ini baru. Umat juga gagah perak, apa mulai matang. Yuk diskon. Ya Allah, sedikit diskon 5. Kira mas 5 ini tidak kuat. Sampai akhirnya 5 baru kayak protes itu. Artinya, kita harus iman entah dia ketemu ini pokoknya hadis-hadis sahih Rasulullah nanti ketemu kita. Hadis itu. Maksudnya tadi nanti hujan kalau Nabi Musa di tengah alam. Ya Musa, ya wow, ulama umat kita Rasul di Israel. Ulama dulu pinter itu koyok Nabi di Israel. Musa tersinggung, orang bisa mah, tapi pinter ulama itu langsung ada Nabi. Orang bisa ulama kok pinter koyok. Dari kanjeng Nabi, iya tentang umatku yang pinter, maksudnya orang umatku yang pinter. Ibu koyok nabinya Bani. Selama Nabi Musa saja tertarik, motor iya, itu masyhur begini kisah-kisah kewalian. Kanjeng Nabi nimbali Imam Ghazali. Dari Imam Ghazali ditimbali Nabi. Iki loh ulamaku, saya penjelasan. Jadi Nabi iya, apa itu jenenge sapa? Mas muka, anak Muhammad bin Muhammad Al-Ghazali, Al-Tusi, Al-Ghazali, Al-Sabi. Ngomong itu rapat-rapat. Jadi ngomongnya, anak Muhammad bin Muhammad Al-Ghazali, Al-Tusi, Al-Sabi. Oh, sampai 5 dulu, 5 kalimat. Sama apa yang mana? Tak kok izinnya ngomong-ngomong tinggi. Kalau tak kok izinnya ngomong itu. Orang Al-Tusi, Al-Ghazali, dan apa? Al-Sabi. Ini kan tak sini mencoba, ini Ghazali kan tak. Dari Imam Ghazali, yo para kuwe. Sing takok jenengan manusa dadi iso ae apa mungkin sing takok pangeran bocah keluwen. Iku ketika Nabi Musa takok, "Lama tilka biami kaya Musa." Sing bercekal tangan-tanganan kok. Qala ya asoya atawakkau alaina wa usyida. Wa ya ila ma'arifu. Mestine kan mau ya tongkat to nek. Tapi orang ini tongkat pulau, tangguh aman berdua, tangguh ngeten. Orang malah nanya pengeran itu so aku bocah tak mau jawab. Akhirnya terus Nabi Musa langsung ngakor nih, iya, macam-macam pinter-pinter. Iya, macam-macam apa? Pinter-pinter. Akhirnya ngakor itu, masyhur ulama umat di Rasul di Bani. Pinter ulama umat itu setingkat Rasul Bani Israel. Malah kan Nabi tak muji-muji ulama yang waras maksudnya yang seneng duwe, seneng dunya. Ulama sing ra waras niku parah niku. Ulama itu tapi nek nifate watine kok serigala tapi lesane manis. Dibujuk adalah gomo dadi suke. Iki jero wong ya iki partai. Tapi ada sedikit lemah niku mesti boten ulama sing ngoten niku. Ulama sing ya minimal dikira ora seneng duwe, ora seneng kata. Biasa. Ya senang para pangeran tadi kan lucu. Ini orang dekat presiden, ini orang dekat menteri itu dihormati, tidak putih. Tapi namun ini wali dekat Tuhan itu biasa. Kita ini kan lucu ya. Kita tiap hari bilang Allahu Akbar, ini kenal pangeran, tapi kenal presiden, menteri siapa enggak. Ini biasa. Nah, kalau ada yang lebih khusus, misalnya jenang kenal menteri bangga, itu biasa lah. Aku kenal pangeran, ini makhluk kafe biasa. Ya wajar lah sebagai manusia kalau kenal wong seneng, tapi tak pikir ya biasa mau.
Paham ya? Akhirnya Nabi Musa ngakoni nak ulama Rasulullah, ulama yang kanjeng Nabi itu pinternya kasus Rasulullah dan tidak. Tapi ini menjadi nyata. Menjadi nyatanya nyata. Bukan nak omongan keluar benar. Keluar tak menjawab nanti ngerti ini. Bahwa Rasulullah itu benar sekali. Buktinya nyata. Nabi Musa ada di Fir'aun untuk tulung Allah dan dibaturi Nabi itu. Dan tidak ada Nabi Bani Israel kalau mati kecuali setelah itu ada Nabi lagi. Nabi Musa kabundut diganti Yusha. Sampai diganti Yusha bin Nun. Begitu seterusnya. Kulama halaka nabiyun kholafahu nabiyun. Kalau Nabi meninggal pasti diganti. Karena ya ulamanya tidak ada yang kualitasnya kayak Nabi. Tapi Rasulullah SAW ketika wafat hanya diwaris oleh ulama. Karena kualitas ulamanya kalau Rasul dari Israel. Lalu kena ulama orang alim merusak tradisi Rasulullah SAW. Rusuk. Nah, anak alim jenenge cukup mubalek atau tukang pidato. Kalau nak wani jadi ulama, kudu alimnya setingkat Nabi ini Bani Israel karena statusnya warasatul Nabi sudah disikap patona. Misalnya ulama etakoi hafal, warisi Nabi sih, grupin kan. Terus diwarisi patona, atau diwarisi goblok. Mana ciri utama ulama itu duduk nanti. Orang itu ahli ibadah, yang seperti orang pokoknya seperti ciri apa? Mungkin itu ibadah orang bodoh itu. Konsolat yang saya wong mana itu, tapi akan membatas hukum. Salah saya itu waktu ibadah dia, salah saya hukum yang Arafah mulai tanggal biro, batas awali biro, batas akhirnya. Kalau jenazah kita berulama, minati rapan bodoh nanti. Kesoro jenengan dino itu apa? Ya dino pada aku. Kadang aku yang mulai subuh nanti subuh, kadang aku mulai maghrib nanti subuh. Jadi yang paling pulau kan gak ngalim, maksudnya gak teliti nanti. Pasal terjadi ya. Jadi dino Hijriah itu macam misteri Tuhan. Nanti saat ini pulau di bareng mutus no. Nah anak pulau lahir malam Jumat. Ya misalnya saat ini malam Selasa. Kalau ada kiai itu malam Selasa ngaji libur. Mereka Selasa itu hitung dino Selasa. Malam Selasa itu pangeran hari ini gawe peten. Ada ini gawe peten, gawe gunung, gawe macam-macam. Tapi masih urem mas. Malam Selasa kan dihitung no. Dihitung Selasa. Nanti berarti ngitungnya dina kan mulai suruh besarnya ini. Bukan perasaan jenengan. Misalnya kalau Rukin mati malam Jumat. Misalnya. Ini harus uang. Wah alhamdulillah Rukin mati malam Jumat. Itu dihitung apa? Dihitung mati apa dah? Lah kok sadane kita pengen mati niatingan Jumat subuh ya atau malamnya. Iku musma'alah Jumat. Tapi malam Jumat mas sebagian ulama nganggep Jumat. Mereka nak delok hilal, ni ruang tenang. Nak delok kalender hilal, angger wis ana hilal malam Jumat, misalnya berarti Jumat poso. Paham ya? Berarti nak delok niku dina dimulai malam Jumat napa Jumat subuh. Malam Jumat. Buktinya angger diputusno poso, malamnya jadi nane melok. Bon, niku dari teori itu benar. Ya, dari teori itu. Tapi saya tidak nak takut. Dia pulang ke kiai itu cepat. Ya tapi orang Cina itu dihitung guri ini. Apa? Cina Arafah. Hukum yang Arafah pada tanggal biru. Tanggal sama. Tanggal sama Arafah kan dihitung duhur sama Arafah. Batas akhir ya. Lelatan maghrib nganti subuh. Lumpur itu lah dihitung Cina sama orang. Kalau saya rasa, mereka berarti hukum tanggal 10. Kalau hukum ini Arafah itu satu-satunya dino. Sebenarnya melok dino sedulur. Mereka nak melok tak ini berarti malam 10. Pasal cara saya hukum tanggal 10. Pasal nanti malam 10. Paham? Lewat elek ulama, kalau mikir nanti jokono, rapor sing. Ya mereka ciri utama ulama, dengan nabi ini berani. Semua ulama. Jadi kita teori ulama benar. Buktinya Rasulullah ketika wafat cukup diganti ulama.
Ora perlu nabi, mergo kualitasé yo wau. Tak Nabi Musa kowe ngoten mawon, jebat mek dari Musa ronde guyonan tok sekarang. Mane mau dari biasa, mane mau dari jarak. Mesti ora nak jawab pegawan Musa protes. Lah nak protes tak elingno, jawab bedene ning ngertane. Apa? Jenenge sapa? Ana Muhammad bin Muhammad Al-Ghazali At-Tusi Asy-Syafi'i ini Asy-Syafi'i. Sirah ana Muhammad bin Muhammad Al-Ghazali At-Tusi Asy-Syafi'i. Itu tak takut izin dengan mengujar pengkara. Jawa nera kawan maksudnya malah parah jenengan. Mungkin takut Allah, jelas yang ramus sirah, bukan apa, jelas Allah luar biasa. So Jawa pun merasa. Qala ya asoya tawakkal alaiha wa abishu biha ala wanami ijal waliya biha wa arifu. Kalau takut pengeran sing buat cekel apa sah, mesti kan dia kontak Gusti. Baru mana masyhur, mana kita dapat kafir Jilani ku masyhur, mana jikan parahnya di Sayyidina Umar, tuan baca dokumen pidato Sayyidina Umar pada di Nabi wafat. Tadi Nabi wafat itu Sayyidina Umar ngelam Nabi Muhammad itu Nabi selalu jadi korban kafir gara-gara dia kalau sinten, ngeten, nak ngelam. Nabi Musa itu keramat kan di Nabi kadang mukjizat, bisa ngurip nolong mati, macam mau ngutok, urip itu wajar. Cek rahmat jenengan, wis tampil wedhus wis disembelih. Mau tampil esok iso ngomongi jenengan. Nabi Isa yo keramat tapi wong mati utawa wajar cek utawa urip meneh. Kanjeng Nabi kan ceritane diracun. Jadi tampil wedhus wis dino, sikil wedhus iki diracun. Sikil niku matur ya Rasulullah, kula niku diracuni ambil jenengan makan. Wah aneh. Wong ora wedhus ketok. Lah nek keramat Nabi Isa nguripno wong utok. Kalau mau orang pikir, akhirnya korbannya kan waktu ulama-ulama Nabi Musa itu keramat tongkat. Nabi Musa tak dia tongkat, jadi tong. Tapi nak mukjizat Quran kan ilayomil. Yo musuh. Sampai nanti kalau balik dan cerita, kabeh Nabi itu diangkat sedurunge kita. Dan itu peradabannya sudah peradaban yang luar biasa. Kasus Nabi Musa di peradaban. Kita ini orang diri yang tidak mungkin untuk opah, jalur opah atas nama amal kebaikan. Tapi Syuaib bantah, ya sama, saya ini orang baik. Dan di tradisi, nak ono wong sing baik, tidak saya pun. Itu sama dengan ceritanya Farus Sayyid Ali Zainal Abidin. Ketika Sayyid Ali Zainal Abidin itu bagi haji, sebagai walhasil dengan cerita Sayyid Husain itu dipateni Yazid. Zaman itu Sayyid Ali Zainal Abidin, Sayyid Ali Asghar. Itu diselamatkan oleh sebagian orang. Walhasil orang-orang cerita, Medina pun dipimpin oleh Hisam bin Abdul Malik. Itu Hisam bin Abdul Malik. Ini dari Umayyah lah. Di Balani Yazid ini. Tapi misalnya lari, kemudian Balani Yazid ini. Tapi pasti ini Hisam bin Abdul Malik. Hisam itu yang gubernur Medina itu badai tawaf. Itu nggak ada apa itu kangelan. Karena orang nggak peduli. Tapi ketika Sayyid Ali Zainal Abidin rawuh, itu orang semuanya bubar ngekei ruang Sayyid Ali Zainal Abidin nopo, nampung nopo, saking wibawanya Sayyid Ali Zainal Abidin. Beliau satu hari sholat 1000 rakaat, gitu. Nah, orang maksiat itu gawe ra karuan. Kok ono ya wong nglakoni maksiat, aneh. Makanya masyhur medikane beliau, dan ini saya kutip di beberapa naskah karangan saya. Ajib tu liman yaktami minat to'am lima berroti. Kaifala yaktami minat zambi lima arroti. Anak ngomong maksiat ku aneh. Nah ono pakanan diarani ono rasune ra gelem mangan. Nah ono pakanan dianggap ono kumane ra gelem mangan. Mergo ono racun, ono kuman ku bahaya. Tapi dia wong Islam ngerti nak maksiat bahaya kok tetep bilang kok bedane opo. Cara kula ketemu bedane ora mbak ketok mbak ketok. Ibu saking soleh tadi. Jadi janggal orang maksiat itu apa? Nah iya, nak pakanan orang manjur roti, wong harus gawani. Lah dosa karuan manjur kok. Jadi dia wong aneh kabeh. Sampai kalau saya tadi tidak bikin gitu kok. Makhluk-makhluk apa? Wong karuan pakanan manjur kawani mana, tapi nak dosa kok. Akhirnya saya jenazah rawuh.
Terus Hisam bin Abdul Malik itu mundur gugur ning asli sofa. Bareng mundur, Hisam bin Abdul Malik itu iri. Lha iku sapa kok nganti wong ngekeki ruang napa? Nyom pacar napa? Terus para staf muni anak aku loh. Terus masyhur saire hadal lagi ta'ikut fathawat atahu. Wal filu ya'rifuhu wal filu wal haram wal baitu ya'rifuhu wal filu wal haram. Masyhur hadal khairi ibadillahi qatibatan. Iki kok anake api-api wong sak dunya. Sampai saire berlebihan hadal Fatimah Az-Zahra. Iki anake Fatimah Zahra, kowe ora bae sapa? Ya bae iku. Bihada al-anbiya perkudimu ya liwat bae iku nabi wis ditutup. Terakhir saiki ditutup mimpi bihada. Sangka omahe Sayyid Ali Zainal Abidin iku ana agama sing nalahul umamu. Wae dipuji-puji. Sesuk iki benar tenan iku mantel partek dihukum. Bareng dihukum Sayyid Ali Zainal Abidin ngiringi hadiah. Itu 1000 dinar. Tetap dinarin umum 4,7 gram. Dari Farostak, ya saya ini orang ikhlas. Kalau muji keluarga Nabi itu tidak ingin dapat upah. Terus saya mikir, ya saya tenang, saya ta'alim, saya ikhlas. Saya ini min ali baiti Rasulullah, saya ini keluarga Nabi. Punya tradisi menghormati orang yang baik. Dan tidak punya tradisi, nak sedekah ditarik kembang. Jadi itu kan luar biasa. Jadi kita ikhlas, saya ini orang ikhlas. Kalau muji tidak ingin dapat upah. Ya kalau tadi orang akhirat di tradisi, jika tidak ditarik. Tidak akhirnya ya dinompok. Jadi walhasil ya ini proses dinompok akhirnya ya akhir. Dari tradisi ini kelihatan bahwa apa yang dialami umat Nabi ini mirip sampai ke ambiyai bagi Nabi. Ini nak guru-guru. Ini nyontohnya ekstremnya. Imam Nawawi, sekarang Masmur Muhadzab. So Imam Nawawi ya kenal ganteng. Ada yang beruang jenenge Nawawi, tak apa ada Imam Binten. Imam Nawawi ini jenenge gelar Yahya bin Zakaria. Imam Nawawi sekarang kita Masmur Nawawi. Yahya bin Zakaria, Syaraf An-Nawawi. Ini Imam Nawawi wali mengoten gelar Arabi. Masih urung yo salah ditegur di Bapak Zakaria. Lah yo iki. Nah, Nabi Yahya ora dicap ya Yahya budil kita berbiku wa atena hukma. Juga ada di Nabi di umat jenenge Yahya. Imam Nawawi jenenge asline Yahya bin Zakaria. Gudlala yo alim ora tempat rabi Nabi itu padha Nabi Yahya ora tempat apa. Yo bapake gudlala jenenge Zakaria. Lalu kok jelas lah, maksudnya sabdone Nabi, nak ulama kaya Rasulullah balik saya belum nganti tak sejarah ulama itu mirip. Itu tak luar biasa. Ya kan sing koyok kan ulama ya, aku ya koyok. Maksudnya kan contoh kan dari awal Nabi Muhammad sing koyok itu ulama. Siapa yang nggak tahu Imam Nawawi? Sengarang masuk ke dalam mana hati takrib, mengirim sengarang takrib bingung, mesti kolam Nawawi. Takrib mungkin kalau dia tidak berani fatwa karena dia bingung atau bimbang, mesti rujukannya kolam. Ini jenis Yahya bin Zakaria bin Syaraf An-Nawawi. Ya nanti Nabi Yahya ya rapi. Lalu Imam Nawawi juga tetap. Ya wa'alim, mulai cilik ya alim. Wa'atinal kumar, Imam Nawawi mau ditentang yang menapal Quran, 9 tahun yang menapal kitab sampai. Iswari mulai cilik ini apa? Jadi besok, sing tak jauh atau sing tak omong tentang Arab terus nabi Bani Israel itu tiap mati itu pola baru nabi diganti. Tapi Rasulullah SAW wafat namun diganti apa? Ulama. Nah ciri ini dewa, ciri ini orang senang dua ini tak boleh. Kalau sing resmi tak hadis kata ulama warasatul anbiya. Fa'idal anbiya lam yuwarisu dinarun wala dirhaman walakin warasu ilmu. Paman aku dah bihadbin wasirin. Nabi ramarisno dinar, ramarisno dirham. Nabi mau marisno ilmu. Sing mari di ilmu berarti untuk warisane. Orang ibadah disebut Nabi tapi nopo. Kalau ibadah itu sholat 10 rakaat orang bodoh biasa masuk kuat. Tapi nak ngapal muin, ngapal nopo.
hukum. Nah kalau hukum seks itu pusing. Nah ana wong seks, nak dene pertama seks hukumnya ngene-ngene, tapi nak dene mutajah dibalekno nang adat, tapi nak kedae rubah-rubah ana aqua di sing seks. Wireng gedhet ambek rodok tua, kuat ning iki. Lara kuat iki waktu sumpah seks tok wis napa? Nah ana seks orang liwati akalul khat tapi yo ngene. Wong kok edaya khat kok ngono ta? Napa tak penggawe? Tak penggawe. Siap sampeyan wajib tok entok. Urung patola. Pada di sini hari ini takut imun bingung. Akhirnya di depan para sahabat niku masyhur. Ibingune ulama saking ngaji ilmu nek sampeyan mergo ora roh. Ibingune ulama. Sebabnya kasusnya nyatane kisahnya. Sayyidina Ali wong alim alama, dekne iku apal Quran apal hadis. Kasus sahabat ya rata-rata begitu yang walhasil ana kejadian. Ana cawe itu ditinggal mati sing lanang. Lagi 24 dino, silap lawi dino. Pokoke silape antarane 24 mbek lawi. Sing lanang niku mati. Bar 24 dino kanggo sing lanang mati sing wedok nglahir. Sayyidina Ali saking hati-hatine muni, saya iku ora oleh kawin, kudu iddah di adil ajalan. Nganggo ajal sing paling do. Mergo dawuhe pangeran kira waladina yutawaffawna minkum wa yadharuna wa sayyatarabbat nabi anfusina arba'ata asyurin. Berarti iddah cawe itu nek ditinggal mati sing lanang yo. 4 wulan 10. Sebagian sahabat fatwa yo rasa itu wis nglahirno ya langsung oleh rabi dia wae wa ulatul amal ajalun ajadna. Pokoke akhir meteng kok nglahirno berarti ajale entek. Lalu selesai Sayyidina Umar angger ekstrem mendingan. Menawa dipendem, mbok sing lanang isih ning gone meja jenazah, sing wedok rabi ora. Jadi masale kowe matek isih ning meja jenazah harus disolati, kok bojomu pasti ku nglahirno berarti iddah langsung entek, mergo iddah wong hamil agar nglahirno entek. Siti Rahmat sang ekstreme. Mana nek dipendem, mbok ijek jenazah ning omah agar nglahirno entek. Wah, apa nak paruh pro Ali, paruh pro Umar. Nak sing pro Ali yo Umar rombongan kok ngono, maksudnya sampean kok kedeman kok ngono, maksudnya kok sing lanang ijek. Lho piye panen cara pemane hukum nek iki nglahirno kan? Lho iki dhewe ngoten lho, akibatil. Ya tapi masalah itu kan mirip-mirip. Dan itu nanti kula hitung. Iku kan nanti kula hitung menyen idan mirip kan mindawatil khat itu salah satu telung sesucian. Telung sesucian itu nak rata-rata wis saulan khat. Saulan. Suci meneh apa khat? Saulah. Kok ana kek meneh? Saulah. Lah sing nafsiri salah satu kudu telung setan. Karena sing nafsiri telung setan, ana sing nafsiri telung sesucian. Iku keteke rata-rata kisarane 4 bulan. Ya, kira kisarane 4 nopo? Padha hitungan sing ora jawatul khat arba'at asyurim wa 4 bulan. Lho iki kaya meteng kan 50-50 to. Ya 50-50 to. Misalnya bojo, mari kita mati orang siap, nek bojo untuk mati ora siap. Misalnya bojo mbok gauli, mbok kumpuli. Wis dinyatakan hamil seminggu, ambil dokter atau tak ulang terus dia mati. Kena iddah ya. 8 bulan kan? Mulane iddah lahirno kan tepat-tepatan to, nak misalnya mesen sak wulan terus mati iddah ya. 8 bulan kan? Dan nak bayi ini bandel gak lahir-lahir. Ya kan orang bayi Pak. Nah bayi ini pinter, 6 bulan terus nang lahir, nang buah nang rabi meneh. Misalnya bayi ini lahir-lahir. Ya tapi yang ngene ku mau ana sing ora pantes ngaliane kan nak mau sambil sak wulan kan idahe kan ini. Tanggal ulang berarti 8 bulan. Jadi kalau 8 bulan dibanding idah yang 4 bulan 10 hari. Mulane dari sisi skenario ora pokoke lak adil aja ya. Golek idah paling dawa, mergo golek ikhtiar. Berarti dalam konteks ini yang lagi hamil sak wulan, idahnya ngenteni pinten?
8 bulan, pokoknya nganti ngenteni lagi. Lah tapi nak dalam walian mau. Misalnya dokter muni 4 hari lagi lahir. Sekarang pas lahir, pas api lahir bojone mati. Misalnya bojone mati jam 8, lahir jam 9. Itu dari Sayyidina Umar, jenazah jenenge omah lah. Itu sing wis betul lah. Mergo piye wae hidae wong meteng. Wah, tersinggung baca rumah ya wae. Mosok ngoten mari ya ora terus lahir ya ora rapi. Mana ada wis dipendem. Jenazah iki ning dhuwur meja. Lah kaya gitu kan ulama bingung tapi bingung mergo mancane ya. Iku bedane bingung ulama. Paham? Itu kualitas balik malih, itu kualitas ulama itu. Sinten kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Mana terus kita kok ikan Nabi ya bener terus. Abu Bakar nak wiridan ulun banget. Nak Umar nak wiridan bengak-bengok banget. Lalu dari kita kok Nabi masuk anak. Ya Abu Bakar, dulu nak wiridan kok lawan. Buatan nonton studi itu kan Nabi. Sing kula wiridan ini ku dak sing alam sira. Pengeran itu sangat widana. Terus gunanya banter itu mau. Jadi kan Nabi ya susah saya Abu Bakar itu. Kalau di Pak Umar tak, Mas, kena wiridan macam bengak banter itu masuk dalam kuping. Musuh setan dari Nabi. Ada di wiridan itu sudah banter itu sangatnya di sini Umar. Tapi banter yang di sini orang bosan sistem musuh setan kan Nabi. Dengan Nabi ini dikasih kata gue nopo. Jadi kita sahabat itu mesti cerdas dalam pengganti Nabi. Jadi setiap perilaku yang dipilih itu alasannya masuk. Itu beberapa kali. Makanya wonten kitab karangan Sayyid Muhammad kulon setuju. Omong kosong kalau tariknya kita itu ngono yang sering tak ngomong kita. Nak panjang keliru sebenarnya ketemu pangeran bareng berpulau bener di pendapat. Lho boten iki lanang-lanangan padha ulamae padha ngwarasi ngetes pendapat sebenarnya padha-padha tuan pangeran wani tanggung. Sing aran mungkin lho Pak. Aku ketemu pangeran di pendapat iki. Jadi suruh anak tenan ora kok provokasi anak buah tidak setuju. Wong pintu kabeh tidak setuju. Kemudian ngeten. Selama ini bid'ah kan ditarifi yang nggak pernah dilakukan Nabi itu berarti itu omong kosong. Buktinya begini, Nabi sendiri beberapa kali mengesahkan sesuatu yang Nabi sendiri tidak ngajari. Buktinya ini di hadis Sahih. Suatu saat Nabi itu sholat tenang beliau jadi imam. Setelah Nabi sami Allahu liman hamidah. Itu ada sahabat di belakang. Umumnya wiridan kan robbana lakal hamd. Mil as-samawati wa mil al-ardi. Wanda semuanya mil as-samawati wa mil al-ardi. Tapi kalau resminya riwayat itu semua harokannya itu memang mil as-samawati wa mil al-ardi. Tapi kita terbiasa dengan baca apa? Mil as-samawati wa mil al-ardi. Sebagai benar yang penting bawa. Sahabat tadi itu tidak baca itu, tapi bacanya Alhamdulillah hamdan katsiran thayyiban mubarakan fi. Itu dibaca sahabat di belakang. Dan itu enggak diajari Nabi, itu enggak diajari Nabi. Ya kreasinya sahabat sendiri, pokoknya ini kebenaran. Setelah, buat ini nyata, setelah Nabi habis sholat, Kanjeng Nabi takok, ayu kumpul koil, sopo sing nglapat normal. Sahabat mesti kabeh. Mergo kuwatir disalahkan nomor. Mergo itu enggak konvensional itu diajarkan. Akhirnya meneng kabeh kok kuwatir disalahkan, kuwatir no. Ternyata Nabi dawuh ngeten. Lora, aku mau roh beberapa malaikat rebutan asing ngangkat kalimat iku. Akhirnya sahabat anak ya Rasulullah. Mau pula ya Rasulullah. Ya artinya kan ada wiridan, paham ya? Ada wiridan, ada kalimat yang enggak diajarkan Nabi, tapi dikagumi Nabi dan disahkan oleh Nabi. Berarti kan tidak semua yang enggak diajarkan Nabi salah. Tapi kan sahabat tadi kan melafazkan kalimat yang enggak diajarkan Nabi. Tapi dikagumi Nabi dan dikagumi malaikat. Nah iya, artinya kalau tariknya bid'ah asal nggak pernah dilakukan Nabi, berarti orang Nabi kan harusnya diadili Nabi bid'ah. Wiridan kok karang gini kan.
Lah iya anti kan ya maksudnya. Makanya Imam Syafi'i tetap ngotot, kita itu ada yang hasanah, ada yang benar. Ya ada yang benar, ada yang salah. Nah soal bahasa Nabi, ala inakula bid'atin dola, semua bid'ah itu dola, kulun itu dalam bahasa Arab itu tidak bisa, kulun itu ada kuli, ada kuliyah. Ya wong Jawa lah yang maksud, anggur wong itu ning pasar, padahal di ini dia orang ning pasar. Karena anggur wong itu ngelebok anggur wong kan berarti di ini dia kudu moro. Ya soal bahasa itu kan enaknya ngomong. Nah, bilang anggur bid'ah pun rokok masih ngomong numpak mobil, pun rokok, numpak pesawat, mau nabi rata numpak apa. Nabi rata numpak apa. Nah, persis nabi misalnya, wali kami itu sebenarnya nabi ya, di tiga roh itu jenenge foto. Terus persis nabi mangan kurma, lagi masih mangan kurma ya ranut nabi. Kurma sing kok pangan ora sing didahar nabi ya. Ya tetep ae ra persis. Kita itu nabi radar kurma iki kok didahar nabi ku kurma Mekah. Misalnya kurma Mekah ya kurma Mekah iki ra sing didahar. Persis ora. Tetep ae ora kok. Ya tetep ae persis. Mulane sing bener wis pokoke nek gak mati ya iku ibadah. Ibadah ana sing ana catat. Ya kan ada hadis. Misalnya Bukhari, Muslim, Nasai, Tirmidzi, Abu Dawud, apa menang urutan Bukhari, Muslim, Abu Dawud, Tirmidzi, Nasai, Ibnu Majah ini sesuai klasemen itu sudah apa? Kalau hadian dua, hadis 6 dua, jenate kula sinau. Lalu belum fatwa kuwede banget. Nah ini, kalau mau hadis 6 saya penalnya kan sebagai turun. Gue terus urusan sombong, masa semua harus nyanyi orang imbang dia rantem kromo. Ya itu tadi, hadis tadi itu ada di Bukhari di Muslim. Jadi seorang sahabat punya kreasi wiridan kalimat ternyata disahkan oleh padahal sempat bersikap. Ada nabi yang bilang, orang maksudku itu mau kok orang malaikat rebutan itu sombong. Anak Rasulullah. Ya akhirnya setelah itu wiridan itu resmi dilegal non-nabi. Akhirnya banyak juga yang gak muni Rabbana alhamdulillah kalau muni alhamdulillah ya hamdan katsiran thayyiban mubarakan fi. Mergo tadi sebenarnya ini kata-katanya soal. Terus yang nomor 2 yang masyhur gini iku. As-sholatu khairum minan naum. Itu Nabi tidak ikut nambahi. Ya Nabi ya rada kaget sopor. Hilal ya harus Yusuf dan akhirnya as-sholatu khairum minan naum. Tapi Nabi akhiran kan kita ibu turun. Masya Allah, bagaimana mungkin sholat kita yang turun? Saya Bilal ya saya, dan Rian Buddha. Wong nambah kok sholat itu loh ya, bestimbang. Ya cara mengiran itu. Suara bagus, payung mungkin dia sholat kok. Tapi mau nabi jadi nabi yang sama. Kita anut pengusahaan kanjeng Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Ya tapi lewat penjelasan ini sampean tahu bahwa kita tetap anti bid'ah. Kita pasti anti bid'ah. Cuma kalau pemaknaan bid'ah ngawur ngoten, ya kita harus melurus. Kalau kita anti bid'ah pasti karuan menakdir tapi anti nama laisam itu bahwa apa? Oke. Tapi cuma ketika maknanya bid'ah terlalu liar gini kan terus perubahannya banyak. Padahal kalau melihat kejadian tadi kan berarti Rasulullah mengesahkan wiridan, padahal wiridan ini bahasa maksud. Biasanya panggonan kita akan dengan bahasa maksud. Tapi kan sahabat tadi melafazkan kalimat itu tanpa ajarannya Jawa. Rasulullah. Tapi nyatanya dibenar. Ya cuma sampean ya angkatan saya ini buat yang bisa. Kalau pulau wiridan dari sanut ini hati-hati. Aku nak gawamu dewi malah parah. Bahasa Raisal Wiridan malah keliru, bahasa Arab malah parah ya. Apalagi di tahun itu mau ketika mau malah salah, kalimatnya salah karakter. Salah anut lah. Itu mah anut ini kayak nanti di kewau. Ya kurang itu di pengalaman kata tentang ikhya ketika mana Wiridan jadi diri memang resikonya tinggi. Jadi masih diceritakan hikam itu wonten wong ahli ibadah. Orang senang dunia, Cina semangat akhirnya orang piring senang. Akhirnya itu ya Allah, pulang itu tiap hari ibadah sangat senang dunia. Tapi apa yang mana tak piring ini tidak kerja manual tanpa pulau paling miliki, saya rasa kerja manual.
Walhasil di pasar dicurigai nyolong terus dilebokno LP dilebokno apa? Ini penjara. Penjara esok makan sore. Protes ya Allah kenapa jadinya LP? Terus dijawab pengiran kemarin kan gue dari dungo untuk rezeki tambah kerja. Ya itu neng LP. Jadi untuk rezeki tak apa? Nah, itu juga gemar menidor kita mau kerja. Gue nak nganti jadinya apa? Ya penjara kan harus kita apa? Aku nih mau apikir bungok-bungok kapok, mesti lo marahin dengan nanti juga gemar gitu mau. Lo ini kalau balik dungo itu salahnya kasar. Ini kalau balik mas, misalnya kita jadi polisi dungo ya Allah, kalau jadi polisi, yang sakit nangkep, saya bu bajingan. Berarti nak pengiran yang baca ini, kudu gawe saya bu bajingan. Sing kok tangkep bu itu, berarti niatan maafnya tapi produksi saya bu. Kalau misalnya rukin gusti rukin dua, jadi kiai sing di santri saya bu. Jadi pengiran sungguh blok nolong saya bu. Yang kena di kiai ini rukin. Wah itu kan, ya begitu. Sebagai orang senang juga kan, gusti rukin jadi orang suka. Terus dia kuasa, apa sekarang nulung wong lah. Tapi pulau gede, pulau orang ewu, gusti pulau nulung wong larat orang ewu. Berarti nak pengiran yang bahasa ini juga, nanti cuma larat nulung orang ewu. Tinggal di pulau. Padahal wong orang ewu juga, karena mau jadi. Berarti masalahnya pengiran yang orang baca ini. Dan pulau mau lorok kapat, mau mulai perkara nak baca ini, larat mau dijak wong orang ewu. Ya artinya dungo nak dibacanya kan efek konsekuensinya kan berat kan? Nah itu kan jogeman gitu, mau kecil kan jadi wong ape, pakai pulau kecil nulung melarat 10.000. Orang sama nih ngono, mereka nak nulung melarat 10.000 kan pengiran dia melarat 10.000 kan? Padahal melarat dia udah kepengen. Dia rasa ngono, kecil kalau orang jadi wong ape. Misalnya terpaksa menjadi juga ya, kalau dong larat, itu wae wong 10.000 mitra juga kan arah apa itu apa? Paham ya? Ikut bukti bahwa dungo sing bisa itu rawan ngoten iku. Atau anut boleh mirobana akhir dunia, asana wakil asrati. Itu kan sama korban ya kan, Gusti kalau teng dungo ape, teng akhirat ya ape. Nah tapi nak muni jadi polisi sing nakal sing bajingan kan berarti Allah kudu gawe sewu. Jadi bos yang kerja orang sewu berarti awak itu melarat no. Kalau jadi mursid, itu pengaruh kursi. Berarti yang jadi pintar berkok, orang dia juga berai. Yang akhirnya percaya, perkara sama. Hal itu yang sadar. Itu pentingnya ulama mengingatkan porsi doa itu dia tidak boleh begitu. Soalnya dulu apa? Karena akhirnya apa? Bikinnya sana, bila kerja sana, wajibnya ada. Kala ya soya atawat kawali wa arusyu biya ala gonami waliyaki ama arusyu. Terus begitu dia. Wa yasir li amri yaqulu qali wa jalli walaqad mananna alayka marratan ukhra. Kita awasena nalikane paring wahyu sapa ingsun ila ummi kamare ibu sira. Mana man ing dalam wektu dulu. Ya kados niki ijazah ulama karena wong wedok ora oleh dadi nabi. Rumono to. Wahyu itu kan hanya untuk para nabi. Karena ibu Nabi Musa orang anak wedok. Padahal wama asana qoblaka illa napa? Ijazah. Aku ora tau mutus kecuali napa? Ijazah. Lana syarat Nabi ku ijazah berarti ketika wong wedok untuk wahyu berarti anak-anak ing dalam waktu napa? Turu. Au ilhaman utawa rupa napa? Ilham. Lama wala jagat mantan yang lahirno sapa umuka ka ing sira wa kok nemuti sapa umuka yang tuh akan itu mateni ka ing sira sapa Firaun si jumlah di mana ing dalam jumlah wong yulasi kang dene sapa mas it awtena ila umika koma perkara ing kang sing wahyu ana koma di Amerika ing dalam urusan sira wa itu lan sing kepesan urusan iki la jawa apa jawa alik divi kita alik divi mbok yo buat sira laton di ing Musa alki tegese nyeblokno sira di ing Musa kita putih ing dalam peti. Fasdi mongko buat sira. Fasdi mongko buat sira. Niku kita mau anak yang terus ali ngoten. Iki ing Musa kita putih orang peti. Seljami ing dalam sungai. Ayat fakrim niri tegese sungai Nil.
Falukihi mongko bakal muntah, bakal melarungkan di Musa apa aliamu apa sungai bisa ini ana ing pantai atau ing pinggir sapihi tegese pinggiran ya. Wal amru te amar di makna sobar yon makna sobar. Ya khudru adubul di wadul. Ya khud mongko bakal nyekol to bakal dibuh Musa apa adul soli kete ing adul lan Musa. Lalu kedua Musa. Jadi ini benar kalau tadi. Benar teori kalau Nabi itu diangkat jadi Nabi sederhana lahir. Jadi ini pun cara Allah bakal diangkat jadi Nabi. Meskipun penobatannya rata-rata ada yang umur 40 tahun. Bukti ini tentang Fir'aun. Ini ngomong tentang Fir'aun redaksinya pengiran apa? Ya khudhu aduwul li wa aduwul lah. Padahal Nabi Musa sebab jadi ini pun Nabi Musa diomongi ibu Musa, soalnya Musa ditemu wong sing musuhe Allah, ya musuhe saiki. Nabi Musa ya musuhe. Berarti zaman Nabi Musa cilik wis didesain sobat bakal musuhan gitu. Paham? Berarti pun Allah kan pirsa banget nak ini calon Nabi. Mulai sobat musuhe sinten? Wa aduun lan yo dadi musuh lan dadi Musa. Lah bahwa sing wong sing musuhe Allah ya musuhe Musa iku Firaun. Wa tulang mibana ing bacaan. Wa tulang numibana ing bacaan akhodu tau sing ngalap sapa ngakeh kang sira. Ale kaya ngatasi sira Musa mahabbatan ing rasa seneng ning sangge Musa. Litu kita supaya seneng sira menan utawa itu habba supaya seneng sira menan sing Musa. Jadi Nabi Musa itu mulai diberikan cuma mahabbah dari ini. Kalau Nabi Musa itu dikatakan pengiran, tak sedir yang berumong seneng kue. Nanti Fir'aun yang musuh kue temen kue. Padahal itu dia calon musuh. Sahabat mau bersenang kain sirah, toko Fir'aun. Jadi Nabi Musa ditakdir disenengi nama Fir'aun. Waktu lumayan satu-satu wong orang ningali sukuman kain sirah. Wal itu senalan supaya den awasi sira ala ini ing atase pandangan itu. Surabba tegese rumah sira Musa ala ayat ing atase rerumatan ingsun to panduan ingsun wakil dilanjut ing kamar